Hay poemas que no se leen, se respiran. Versos que no son tinta, sino heridas abiertas. Hoy nos adentramos en las sombras iluminadas de Federico García Lorca, en ese laberinto llamado libro de poemas, donde la muerte baila, el amor quema y la libertad grita tras los barrotes. ¿Listo para dejar que sus palabras te atraviesen? En los próximos 15 minutos, recitaremos, descifraremos y sentiremos, como solo Lorca lo permite. ¿Y tú, qué llevarás a este viaje, tu silencio o tu verdad? Libro de poemas parte 7. Federico García Lorca. La balada del agua del mar. 1920. A Emilio Prados, cazador de estrellas. El mar sonríe a lo lejos. Dientes de espuma, labios de cielo. ¿Qué vendes, oh joven turbia con los senos al aire? Vendo, Señor, el agua de los mares. ¿Qué llevas, oh negro joven, mezclado con tu sangre? Llevo, Señor, el agua de los mares. Esas lágrimas salobres, ¿de dónde vienen, madre? Lloro, Señor, el agua de los mares. Corazón, y esta amargura seria, ¿de dónde nace? Amarga mucho el agua de los mares. El mar sonríe a lo lejos. Dientes de espuma, labios de cielo. Árboles. 1919. Árboles. ¿Habéis sido flechas caídas del azul? ¿Qué terribles guerreros os lanzaron? ¿Han sido las estrellas? Vuestras músicas vienen del alma de los pájaros, de los ojos de Dios, de la pasión perfecta. Árboles. ¿Conocerán vuestras raíces toscas mi corazón en tierra? La luna y la muerte. 1919. La luna tiene dientes de marfil. Qué vieja y triste asoma. Están los cauces secos, los campos sin verdores, y los árboles mustios, sin nidos y sin hojas. Doña Muerte, arrugada, pasea por sauzales, con su absurdo cortejo de ilusiones remotas. Va vendiendo colores, de cera y de tormenta, como un hada de cuento, mala y enredadora. La luna le ha comprado pinturas a la muerte. En esta noche turbia, está la luna loca. Yo mientras tanto pongo, en mi pecho sombrío, una feria sin músicas, con las tiendas de sombra. Madrigal. 1919. Yo te miré a los ojos, cuando era niño y bueno. Tus manos me rozaron, y me distes un beso. Los relojes llevan la misma cadencia, y las noches tienen las mismas estrellas. Y se abrió mi corazón, como una flor bajo el cielo, los pétalos de lujuria, y los estambres de sueño. Los relojes llevan la misma cadencia, y las noches tienen las mismas estrellas. En mi cuarto sollozaba, como el príncipe del cuento, por estrellita de oro, que se fue de los torneos. Los relojes llevan la misma cadencia, y las noches tienen las mismas estrellas. Yo me alejé de tu lado, queriéndote sin saberlo. No sé cómo son tus ojos, tus manos ni tus cabellos. Solo me queda en la frente la mariposa del beso. Los relojes llevan la misma cadencia, y las noches tienen las mismas estrellas. Deseo. 1920. Solo tu corazón caliente, y nada más. Mi paraíso un campo, sin ruiseñor, ni liras, con un río discreto, y una fuentecilla. Sin la espuela del viento, sobre la fronda, ni la estrella que quiere ser hoja.
Una enorme luz. Que fuera. Luciérnaga de otra. En un campo de miradas rotas. Un reposo claro. Y allí nuestros besos. Lunares sonoros del eco. Se abrirían muy lejos. Y tu corazón caliente. Nada más. Los Álamos de Plata. Mayo de 1919. Los álamos de plata. Se inclinan sobre el agua. Ellos todo lo saben pero nunca hablarán. El lirio de la fuente. No grita su tristeza. Todo es más digno que la humanidad. La ciencia del silencio frente al cielo estrellado, la posee la flor. Y el insecto no más. La ciencia de los cantos por los cantos. La tienen los bosques rumorosos. Y las aguas del mar. El silencio profundo de la vida en la tierra, nos lo enseña la rosa. Abierta en el rosal. Hay que dar el perfume. Que encierran nuestras almas. Hay que ser todo cantos. Todo luz y bondad. Hay que abrirse del todo frente a la noche negra. Para que nos llenemos de rocío inmortal. Hay que acostar al cuerpo. Dentro del alma inquieta. Hay que cegar los ojos con la luz del más allá. Tenemos que asomarnos. A la sombra del pecho. Y arrancar las estrellas que nos puso Satán. Hay que ser como el árbol. Que siempre está rezando. Como el agua del cauce. Fija en la eternidad. Hay que arañarse el alma con garras de tristeza. Para que entren las llamas. Del horizonte astral. Brotaría en la sombra del amor carcomido. Una fuente de aurora. Tranquila y maternal. Desaparecerían ciudades en el viento. Y a Dios en una nube. Veríamos pasar. Espigas. Junio de 1919. El trigal se ha entregado a la muerte. Ya las hoces cortan las espigas. Cabecean los chopos hablando. Con el alma sutil de la brisa. El trigal solo quiere silencio. Se cuajó con el sol, y suspira. Por el amplio elemento en que moran. Los ensueños despiertos. El día. Ya maduro de luz y sonido. Por los montes azules declina. Qué misterioso pensamiento conmueve a las espigas. Qué ritmo de tristeza soñadora. ¿Los trigales agita? Parecen las espigas viejos pájaros. Que no pueden volar. Son cabecitas. Que tienen el cerebro de oro puro. Y expresiones tranquilas. Todas piensan lo mismo, todas llevan. Un secreto profundo que meditan. Arrancan a la tierra su oro vivo. Y cual dulces abejas del sol, liban. El rayo abrasador con que se visten. Para formar el alma de la harina. Oh, qué alegre tristeza me causáis. Dulcísimas espigas. Venís de las edades más profundas. Cantasteis en la Biblia, y tocáis cuando os rozan los silencios. Un concierto de liras. Brotáis para alimento de los hombres. Pero mirad las blancas margaritas. Y los lirios que nacen porque sí. Momias de oro sobre las campiñas. La flor silvestre nace para el sueño. Y vosotras nacéis para la vida. Meditación bajo la lluvia. 3 de enero de 1919. A José Mora. Ha besado la lluvia al jardín provinciano dejando emocionantes cadencias en las hojas. El aroma sereno de la tierra mojada inunda al corazón de tristeza remota. Se rasgan nubes grises en el mudo horizonte. Sobre el agua dormida de la fuente, las gotas se clavan, levantando claras perlas de espuma. Fuegos fatuos que apaga el temblor de las ondas. La pena de la tarde estremece a mi pena. Se ha llenado el jardín de ternura monótona. Todo mi sufrimiento se ha de perder, Dios mío. ¿Cómo se pierde el dulce sonido de las frondas? Todo el eco de estrellas que guardo sobre el alma. ¿Será luz que me ayude a luchar con mi forma? ¿Y el alma verdadera se despierta en la muerte?
¿Y esto que ahora pensamos se lo traga la sombra? ¡Oh, qué tranquilidad del jardín con la lluvia! Todo el paisaje casto mi corazón transforma en un ruido de ideas, humildes y apenadas, que pone en mis entrañas un batir de palomas. Sale el sol. El jardín desangra en amarillo. Late sobre el ambiente una pena que ahoga. Yo siento la nostalgia de mi infancia intranquila, mi ilusión de ser grande en el amor, las horas pasadas como esta, contemplando la lluvia con tristeza nativa. Caperucita Roja. Iba por el sendero. Se fueron mis historias, hoy medito, confuso, ante la fuente turbia, que del amor me brota. Todo mi sufrimiento se ha de perder, Dios mío. ¿Cómo se pierde el dulce sonido de las frondas? Vuelve a llover. El viento va trayendo a las sombras. Manantial. Fragmento. 1919. La sombra se ha dormido en la pradera. Los manantiales cantan. Frente al ancho crepúsculo de invierno, mi corazón soñaba. ¿Quién pudiera entender los manantiales? El secreto del agua recién nacida. Ese cantar oculto. A todas las miradas del espíritu, dulce melodía. ¿Más allá de las almas? Luchando bajo el peso de la sombra, un manantial cantaba. Yo me acerqué para escuchar su canto, pero mi corazón no entiende nada. Era un brotar de estrellas invisibles. Sobre la hierba casta. Nacimiento del verbo de la tierra. Por un sexo sin mancha. Mi chopo centenario de la vega. Sus hojas meneaba. Y eran las hojas trémulas de ocaso. Como estrellas de plata. El resumen de un cielo de verano. Era el gran chopo. Mansas y turbias de penumbra yo sentía. Las canciones del agua. ¿Qué alfabeto de auroras ha compuesto? ¿Sus oscuras palabras? ¿Qué labios las pronuncian? ¿Y qué dicen a la estrella lejana? Mi corazón es malo, Señor. Siento en mi carne la implacable brasa del pecado. Mis mares interiores se quedaron sin playas. Tu faro se apagó. Ya los alumbra mi corazón de llamas. Pero el negro secreto de la noche y el secreto del agua son misterios tan solo para el ojo de la conciencia humana. La niebla del misterio no estremece al árbol, al insecto y la montaña. El terror de la sombra no lo sienten las piedras y las plantas. ¿Es sonido tan solo esta voz mía? ¿Y el casto manantial no dice nada? Mas yo siento en el agua algo que me estremece, como un aire que agita los ramajes de mi alma. «Se árbol», dijo una voz en la distancia. Y hubo un torrente de luceros sobre el cielo sin mancha. Yo me incrusté en el chopo centenario, con tristeza y con ansia, cual Dafne varonil que huye miedosa de un Apolo de sombra y de nostalgia. Mi espíritu fundióse con las hojas, y fue mi sangre sabia. En untuosa resina convirtióse la fuente de mis lágrimas. El corazón se fue con las raíces, y mi pasión humana, haciendo heridas en la ruda carne, fugaz me abandonaba. Frente al ancho crepúsculo de invierno, yo torcía las ramas, gozando de los ritmos ignorados. Entre la brisa helada, sentí sobre mis brazos dulces nidos, acariciar de alas, y sentí 1000 abejas campesinas que en mis dedos zumbaban. Tenía una colmena de oro vivo en las viejas entrañas. El paisaje y la tierra se perdieron, solo el cielo quedaba, y escuché el débil ruido de los astros y el respirar de las montañas. No podrán comprender mis dulces hojas el secreto del agua. ¿Llegarán mis raíces a los reinos donde nace y se cuaja? Incliné mis ramalles hacia el cielo, que las ondas copiaban. Mojé las hojas en el cristalino diamante azul que canta.
y sentí borbotar los manantiales. Como de humano yo los escuchara. Era el mismo fluir lleno de música y de ciencia ignorada. Al levantar mis brazos gigantescos, frente al azul, estaba lleno de niebla espesa, de rocío y de luz marchitada. Tuve la gran tristeza vegetal, el amor a las alas, para poder lanzarse con los vientos, a las estrellas blancas. Pero mi corazón en las raíces, triste me murmuraba: si no comprendes a los manantiales, muere y troncha tus ramas. Señor, arráncame del suelo. Dame oídos que entiendan a las aguas. Dame una voz que por amor arranque su secreto a las ondas encantadas. Para encender su faro solo pido aceite de palabras. Sé ruiseñor, dice una voz perdida en la muerta distancia, y un torrente de cálidos luceros brotó del seno que la noche guarda. Mar. Abril de 1919. El mar es el Lucifer del azul, el cielo caído por querer ser la luz. Pobre mar condenado a eterno movimiento, habiendo antes estado quieto en el firmamento. Pero de tu amargura te redimió el amor. Pariste a Venus pura, y quedóse tu hondura, virgen y sin dolor. Tus tristezas son bellas, mar de espasmos gloriosos. Mas hoy en vez de estrellas, tienes pulpos verdosos. Aguanta tu sufrir, formidable Satán. Cristo anduvo por ti, mas también lo hizo pan. La estrella Venus es la armonía del mundo. Calle el Eclesiastés. Venus es lo profundo del alma, y el hombre miserable es un ángel caído. La tierra es el probable paraíso perdido. Y así llegamos al final de este viaje poético junto a Federico García Lorca. Espero que hayan disfrutado de la intensidad y la belleza de poemas como El lagarto viejo, Patio húmedo y Balada de la placeta. ¿Cuál de estos poemas resonó más en vosotros? ¿Qué imágenes, metáforas o versos os lleváis hoy en el corazón? Dejadme vuestras impresiones en los comentarios. No olvidéis suscribiros al canal si aún no lo estáis, activad la campanita para no perderos ningún nuevo viaje poético, y compartid este vídeo con quien creáis que necesita un poco de belleza en su día. Vuestra interacción es el viento que mueve las velas de este barco. Hasta la próxima entrega, donde seguiremos deshojando la rosa de los versos. El poeta pregunta y el amor calla, pero vosotros, no calléis nunca. Nos vemos bajo las estrellas.